Also, mir sinn Day 23. Mir ware frühstücken, Frühstück war top. Mir hunn och elo Schmiere kaf an zwee Croissanten, dat heescht mir kënnen eis Schmiere maachen, well mer och Kéis kaf hunn. Dat heescht fir mëttes si mer gutt. Mär ginn elo op eng Plage, mee mir ruffen nach op e puer Campinger un, well mir wollten elo mengt zwee bis maximal 3 Deeg op enger Plaz bleiwen an do Plage maachen. Dat ass elo de Plang esou méisseg, fir dann de 15. 15. oder 16. erëm, oder net erëm, mee an der Algarve unzekommen. Dat musse mer elo nach kucke wéini, wéi, wat, wou. Also ënnen, jo. Well mir ginn elo schonn an d'Algarve. Also mir gi mol Richtung Algarve. Nee, wou mer, wa mer do ukommen, si mer an der Algarve. Ass Algarve sou grouss? Jo, deen Deel gehéiert och nach zur Algarve. Ah, krass. Jo, voilà, dat ass de Plang. Also, ech hu leider haut vergiess d'Kamera mat mat ronderëm ze huelen, mee ech kann iech awer eng Foto ablenden. Mir waren esou op enger Plage mat lauter esou orange Felsen, richteg Premium Plage, och mat risege Wellen, war richteg gäil. Elo si mer op engem klengen, bei engem klenge Bauer bei enger Madame an ass am Fong just Terrain vun an esou engem klenge Container an vill, et ass net vill hei, also et huet een eng Dusch, eng Toilette an déi Fra lieft, déi huet e puer Chinkens, e puer Hinger. Mee also déi Fra huet wierklech e simple Lifestyle an jo, mee et war bëlleg. Also mir ware virdru bei engem anere Camping, deen huet 44 Euro kascht, nee 48 Euro an elo huet deen awer, hei kascht e vläit 10 bis 15, esou eppes. Sou, den Akku war leider eidel. Dat war ech am gaang ze soen. Ech mengen ech war am gaang ze soen, dat déi Fra mega simple Lifestyle huet. Hei sinn och 3 Meedecher, déi maache sou Work and Travel, dat heescht si schlofen hei, sou gratis, mee si hunn e puer Mauere gemoolt, dat heescht si schaffen hei e bëssen. An voilà. Dat heescht haut hutt der net vill gesinn. Wéi gesot, ech kann iech just e puer Fotoe weisen. Hei ass d'Daachzelt, hei schlofe mer. An jo, that's it. Muer geet weider mat muer geet et weider mat Dag 24. Do gi mer einfach erëm op d'Plage, gemittlech moar de Moien an da komme mer owes warscheinlech heihinner erëm zréck, deemno wéi. Muss mer nach kucken. An voilà. Also, Dag 23, mengen ech. Dat ass oder 23 oder 24. 24. Mir gi lo op d'Plage. An zwar ass et eng vun de Sept Merveillen vu Portugal. Ech, mir war, ech war perséinlech hei nach ni. Doten ass ëmmer eis kleng Routine. Mir maachen ëmmer eis moies Schmieren. Dat heescht, mir ware Kéis kafen, Brout beim Bäcker. Maache mer eis d'Schmieren einfach. Déi huele mer da mat op d'Plage, sou kënne mer mëttes einfach op der Plage bleiwen. An jo, mir hunn eis och elo Waasser kaf, well dee Camping wou mer waren, deen hat kee frëscht Waasser. Bon, am Bidon hat ech zwar nach genuch Waasser, mee bon, dat Waasser steet awer och elo schonn zwee, dräi Deeg. Dat heescht mir waren ok, elo kafe mer eis awer och Waasser. Mat deem Waasser hu mer eis Bidonen opgefëllt. An jo, maache mer eis fäerdeg an gi mer op d'Plage an da si mer do. Also elo, elo déi nächst Deeg maache mer wierklech just Plage-Vakanz. An jo, dat ass de Plang. Mir net jo einfach mat engem Knäip Brout ze schneiden. Mee d'Tara Profi. Also, elo grad ass, wéi seet een dat op Lëtzebuergesch? Ah, elo grad ass Ebbe, dat heescht d'Waasser ass ganz wäit hannen. An dat Coolt un dëser Plaz ass, wa Flut ass, geet eng Kéier ganz ronderëm d'Waasser eran. Mee bon, elo grad ass Ebbe, dat heescht gesäit een net. Mee dat wat gutt ass, et kann een déck wäit trëppele goen. Elo nach. lénks war e grousse Fësch. Do lénks. You wanna go inside? It's deep. Ah, do ass een. Do ass e Fësch. Ja. Oh, et sinn der zwee. Nee, ech mengen net. Deen ass haart. Oh. Kanns mer hëllefen? Leider ass deen awer ze fest. Okay, you record. Michel Rubberman. Did it break? Nee. Dat ass awer hei schonn e bëssen ugewasch. Oh. Meng net, oder? Nee, ech mengen dat ass och en aneren, eng aner Aart vu Steen oder eng Mixtur. Ech hu gefillt, dass genau dat. Ja, ass ja näischt dran. Good fight. Zu schwätzen. Hey. Ma mir sinn hei, ech hat dat och scho gesot, Praia do Deix, eng vun de siwe Merveillen. A well lo grad Flaute ass, also d'Waasser ass relativ wäit no hannen, kann een hei esou ronderëm goen. An voilà, mir hunn hei nach probéiert Geoden ze fannen, mee hu keng fonnt. Mir hunn e puer opgebrach, mee do war näischt dran. Mee elo, jo, et war scho witzeg. Einfach mol op e puer Steng schloen, kuckt mol wat geschitt. A lo gi mer awer erëm zeréck, well mir wëssen net wéini d'Waasser erëm eropkënnt. An d'Fëscher si scho fort. An d'Fëscher si fortgaangen, dat heescht we trust. An kuckt eng Kéier hei d'Steng, déi hunn eng richteg schéi Marmoréierung. Ech weess net wat dat ass, ob dat elo Marmor ass oder net. Misst ee mol ChatGPT froen wat dat genau ass, mee et gesäit cool aus. Jo, c'est ça. Tschüss. Mir ware grad am Waasser, was very fun, mee ech sinn e bëssi, ëmmer wann do rout steet, also ass e roude Fändel, maan ech mer awer ëmmer Suergen, well aus iergendengem Grond ass deen dann do. Lo setzen se och d'Fändelen op, kuck. Déi kleng. Ma da maachen se elo giel. Wahrscheinlech. An jo, mir sinn drënner geschwomm, driwwer geschwomm, ech hunn meng Bull gemaach an de Ricardo huet mech ugehalen, domat ech net ze vill fortgetriwwe ginn. An jo, elo hunn ech e bëssi meng Ouere wéi, ma soss alles gutt. Kanns weisen wéi d'Welle sinn. Sou, eise Plage-Dag ass eriwwer. Mir trëppele elo bei den Auto an da gi mer erëm op eise klengen, bei eise klenge Bauer-Camping. Do baue mer erëm d'Zelt op. Mee mir ginn awer virdrun nach akafen, well mir kache lo den Owend nach eppes Guddes fir z'iessen. An voilà. Also, dat ass Day 24. Mär verloossen eise klenge Camping hei. Am Fong war et wierklech flott, zemools fir dat wat mer bezuelt hunn. War et déck ok par rapport zu anere Campingen wou elo ultra deier wieren, war et ganz ok. Mär fuere elo op Sagres, dat ass ongeféier eng Stonn fort. Dat ass och gutt, well da kënne mer eis Handyen nach e bëssen oplueden. An do maache mer eis ganzt Wäsch. Do ass en extra esou Café, deen deen huet dat esou e bësse kombinéiert. Dat wäert der da gesinn. An voilà, dann duerno gi mer op Plage. An dat ass Day 24. Vläit musse mer nach tanke goen, normalerweis awer net. Geet nach labber duer bis op Sagres. An jo. Also, mir sinn hei in der Quinta da Abosinha, dat heescht erëm bei engem Bauer. Mir bleiwen elo hei zwee Deeg, och erëm fir e relativ gudde Präis. Mir waren och schonn d'Toilette kucken, top, also wierklech renovéiert, alles mega. Wahrscheinlech och waarm Duschen dës Kéier, fir awer och en ähnleche Präis. Mir hunn och Stroum, hu mer gesinn. An esouguer Internet, dat heescht dat ass eng däitsch Koppel, déi huet sech dat, hunn sech dat elo hei esou e bëssen opgebaut. Also bis elo kënne mer dat empfeelen. Elo fuere mer op d'Plage, well et ass awer schonn eng Auer, mir hunn haut nach net wierklech vill gemeet. Mir wollten och eis Kleeder wäschen, dat huet awer net geklappt. Mee hei hunn se awer eng Wäschmaschinn och, dat heescht da probéiere mer eis Kleeder hei ze wäschen an voilà. Mee dat maache mer dann oder haut oder muer, mer stressen eis do net. Yes. Sou Leit, phänomenal geparkt, phänomenal, kuckt iech dat doten un, phänomenal geparkt, hannert der Linn. Amazing. Mär sinn elo gläich bei der Praia dos Três Irmãos. Dat ass eng vun den eenzege Plagen, wou ech mech als Kand nach drun kann erënneren. Ech si elo gespaant, wéi et do ausgesäit, ob et nach esou ass wéi a mengen Erënnerungen. Awer. Sou, nach e Plagendag eriwwer. Mär fuere elo bei eise Camping. Also et ass schonn nice esou vill Plage ze man. Ech hunn och scho laang net méi esou vill esou eng grouss Plagevakanz gemeet. What about you? Ech war scho säit villt engem Joerzéngt net méi hei. An der Algarve, ja zemools an der Algarve. Also ech war schonn op anere Plazen nach op der Plage, mee iergendzwéi schonn nice, all Dag eng aner Plage, gesäit ee mol e bësse méi. Jo, wéi gesot, mir fuere elo bei eise Camping, gi mer duschen, maachen eis basic Saachen. Mir hunn net esou Honger, dat heescht wahrscheinlech iesse mer näischt. An voilà, dat ass de Plang.